Lima, apat, tatlo, dalawa, isa. Congratulations and welcome sa groundbreaking ceremony para sa konstruksyon ng diversion coastal road mula sa Sabang North patungo sa Sabang South, lungsod ng Borongan. Sa pangunguna ng ating panauhing pagdadanggal, ang kagalang-galang na Punong Mayorya, Marcelino Catribana. One. Muli, mga kababayan, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang pormal na pagsasagawa ng groundbreaking ceremony para sa konstruksyon ng diversion coastal road and bridge mula sa Sabang South, lungsod ng Borongan. Of course, kami didi ha City of Borongan, pirmi kami hinasuporta kon ano it mga ginahatag nganhi ha aton nga mga proyekto. Sugad kanina dinhi han aton, kami dinhi nag-clearing didi han mga, di ba, han una, na hinanunong kami, mga bablay. So, usa ini nga gintrabaho han aton LGU nga mamay-ada ta han aton road right of way. Kon may-ada man mga baraydan, danay naman it LGU, pero siring pa kanina, danay man kulang it pondo hit LGU. So, asya nga nangangaro kita. Han yana, dinhi han aton, so, an mga road right of way, an aton mga naka-okay dida, aton an hira ginpasilitar nga mahingadi la anay hira hin iba nga ma-relocate ba. Based han amon istorya nga han taga DPWH, so far okay na naman ngadto han luyo. So, dire-diretso na ini nga aton trabaho, waray na hin makakaulang. Gintikangan na ini. This was bidded out last May with a contract amount of 163,652,384. It has a duration of 1 year. So, tikang han na-issue niyan NTP, after 1 year, mako-complete na ini nga aton tulay. Ini nga aton tulay, may kahilab-on hini nga 150 lineal meters. Hitaas po ini impact hit development hiton aton hinigugma nga syudad. This is really indeed a milestone. Diri la po it accessibility it masusolusyonan, but the entire development of our city. Gidadakoi po nga salamat, Congressman Nonoy Libanan. And in behalf of the city government of Borongan, we are very thankful indeed. Maupay po in nga imo legacy nga inahatag ha Borongan. Ngan maaram po ak, diri inam hingangalimtan ngada hitam pagpatay. Damo po nga salamat hit iyo po suporta. Pero may pa ngani hit mga idurugang. Most welcome. Thank you. Thank you. But the effect of this very beautiful project will forever remain with us. So thank you, thank you very much. What is our plan for Borongan City? Nag-inistorya kami nga hi Mayor Dayan, iton nga boulevard ta, himuan ta hin giupay nga boardwalk. Maupay nga boardwalk, pero diri gihatasi para it beach. Kikitaon la gihapon. Siguro didto it luyo, bubutangan hin pagtatama it balod, nabalik it balod. Bas diri kita masulod nganhi. Ikaduha, iton aton mga river controls. Ngan dredging hit aton salog, hiton Loom, ngan hini nga aton Borongan River. Kinahanglan ini ma-dredge. Ngan damo pa. Han yana nakadto ak ha Malacañang. Pinakianhan ak ano it ak priority mahipasa komo minority leader. Maaram kamo an ak baton. Pinakahataas ko nga priority nga mahipasa nga balaod. Hiton paghimo hiton College of Medicine dida ha ISU, ngan paghimo hit at hospital nga regional training center and tertiary hospital dinhi ha Eastern Samar. Asya it aton pinakahataas nga priority. Kay bas di na kita manhihirarayo ngin umabot it oras nga magkakasakit kita. Pagkita ko, kaluoyan sa Diyos. Buligi la kami niyo it mga pag-ampo, mahihitsura ta ini nga aton proyekto.